Disney yn cynnig I hun. Bas ymlaen at Bowen, a mae Bowen yn gyflym. Bowen mewn i'r gwrdd Cosby! A Bowen yn sgorio I Llansawel. Y bas ymlaen yn wych gan Jasper Payne. Yn hollti amddiffyn Cei Connah ac ar I drod chwith ergyd nerthol yn curo George Radcliffe yn y gôl. Wel, pêl rygbi wedi ymddangos ar y ca. Mae Llansawel yn chwarae gartre o ran pêl drod, chwarae gartre o ran y rygbi a hefyd y cricet, felly gewch chi gwerth eich arian yma, y prynhawn yma, yn Llansawel. Allan mae'n mynd at pŵl. Pwysau'n cynyddu ar amddiffyn Llansawel, Disney. Disney yn crimanu'r bêl mewn y peniad lawr! A mae wedi croesi'r llinell ydi wir. Mwandwe yn derbyn y llongyfarchiadau. Peniad lawr gan Mwandwe, oedd I ar y postyn. Rhys Wilson yn y gôl yn cygafel ynddi, ond cynnyrthwydd y dyfarnwr yn dweud ei bod I wedi croesi'r llinell ac I ni'n gyfartal yma. Llansawel 1, Cei Connah 1, 12 munud wedi chwarae. Llansawel 1, Cei Connah 1, cycrydd i'r ymwelwyr. Gael I sgibo mewn mae Rhys Wilson yn cael I fraich iddi. Mae'n arbediad da gan y gôl geidwad sy'n cychwyn I gêm gyntaf yn yr uwch gyngrair I Llansawel. Ben Nash. Hughes yn troi, heibio I Price. Cyflem ergyd! Ergyd Ishel ar darget gan Rhys Hughes. Payne, cyfnewid pas. Pŵl o dan bwysau, Jasper Payne i'r llawr. Pawb o Llansawel yn sgrechen am gicor smotyn. Dim yn cael I ddyfarnu gan Alex McKinch. Chwaraewch ymlaen, medde'r dyfarnwr. Chwarae am y neddgar gan Cei Connah. Sodniad hyfryd, Edwards! Gwaith amddiffynol gwych, ond mae'n gicor smotyn. Y drosedd gan Rhys Wilson a'r John Disney yn arwain at gicor smotyn. Mae Rhys Wilson yn methu credu'r peth. Y sodniad gan Kenny yn y lle cyntaf, yr ergyd gan Noah Edwards. Ond yna, wrth I Disney do mewn, yn cael I lorio, meddai Alex McKinch. A Disney sy'n cael y cyfle o'r smotyn. Disney i'r gorner isa, a mae Cei Connah ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. I ni wedi chwarae 4 munud yn yr ail hanner. Y capten yn rhwydo o'r smotyn. Gwaith taclus gan Kenny at Disney, a Disney yn isgiboi allan at Pŵl. Pŵl tu fewn, Aaron Williams! A Williams yn rhwydo'r drydydd. A ni wedi cael 2 gôl mewn 2 funud I Cei Connah yn troi am ddiffyn yn ymosod mewn chwynciad ac am bas gan y capten John Disney. A fydd y llifddorau yn agor nawr yn erbyn Llansawel. Hir dros ben yr amddiffyn. Rhys Wilson yn oedi am ychydig. Cyfle fan hyn I Rhys Hughes. A Hughes yn rhwydo y camgymeriad yn un erchyll gan Rhys Wilson yn y gôl I Llansawel. 1 pêl uniongyrchol dros yr amddiffyn. Wilson yn penderfynu penio yn y pen draw, ond yn syth at Rhys Hughes. Hogan, a bas ymlaen, dim cam sefyll fan hyn. Hogan! Arbediad da gan Rhys Wilson chwarae teg. Allai'r beder na di troi'n 5 yn rwydd. Luca Hogan, yr eilydd ymlaen. Bas ymlaen o'r cefn, dim cam sefyll yn erbyn Ben. Ferry, a mae yn 5 nawr.
Dau o'r eilyddion yn cyfuno. Bas hir o'r cefn yn rhyddhau ben Mar. A'i bas yn sgwar ar draws y cwrt bach. A Tyler Berry yn rhwydo heibio i Rhys Wilson. Mae'n anodd iawn i Andy Dyer a Llansawel.